Nyob zoo os phauj Ia thiab phauj Aws na. Hnub ib neb kuj hais los rau nyab wb tias kom wb thaij, nim no wb thum av qhov no me ntsis wb thaij rau neb saib thiab ntev ntev lawm neb xav pom peb tej chaw nyob peb tej vaj tej tsev no yom. Ces wb thaij rau Messenger xa rau neb tab sis mas thaij xa nyuaj nyuaj na, ib yam tias wb thaij ces wb hais lus xyaw ces nws laib tsawg tsawg xwb, nws laib li uas ib nas this na, tshaj ntawd ces xa tsis laib lawm no na. Ces tej wb yuav muab thaij loo rau YouTube es neb ho mus saib YouTube na, thiab thaij tau ntev me ntsis. Hnub no yog thib 30 lub 10 hli, 2022 na, lub hli yuav tag mus rau lub 11 hli lub xyoo los yuav tag na. Tam no tab tom yog 7 moos 50 kiag, pom huv, twb tsis tau pom qhov twg li. Peb twb noj tshais tag lawm. Kuv yuav thaij ib qho me me video rau neb saib na. Qhov av no yog qhov wb thum na. Qhov no qhov wb thum. Ces wb kuj thum li no ua rau li no lawm thiab tab sis mas thum tsis tau tag, tshuav me ntsis nram lub pas ntses no ib pliag kuv mam thaij rau neb saib. Ntawm no yog ntawm niam tsob tsawb qaub, thaum ub mas muaj kuv nco tias peb muaj ib lub hoob nab nyob ze kiag ntawm cov tw kab npab no los yog li cas. Tab sis mas zaum no ces muab thum lawm. Cov ntoo no yog cov ntoo wb rhuav lub tsev lawj, rhuav txiv lub tsev lawj wb coj los tum rau qhov no, tum rau muab vov rau lawm. Hnub no yog peb lub tsev khuav, sab nram no yog lub tsev khuav. Lub tsev lawj ces nyob kiag ntawm ib sab lub qhov cub no, es ntawm ob lub tog no los mus rau tom puag tom txiv ceeb lawv tom no rov qab pem rau pem lub tsheb cav pem. Muab thum tag lawm, lub tsev no yog nim no Tooj Yeeb lub, txiv ceeb nkawd lub, lub qhov thau nab xaab nyob qhov no. Es txiv ceeb nkawd ho ua lub hoob nab ze ze rau ces nkawd tsis muaj av li na yom. Ces wb muab txhub lawm, muab txhub los yug luag nto ntawd na, tshuav lub thau no xwb. Txiv ceeb nkawd lub hoob nab nyob qhov no ces lub qhov thau nyob qhov no, lub qhov nab xaab nyob qhov no ces sib sib ze ces pog Tooj Yeeb nkawd ho ua lub coob qaib rau qhov no thiab ces thiaj muab txhub lawm. Lub tsev sab nram no yog txiv Ntaj lub, lub sab nram no pom no yog txiv Ntaj lub. Lub no yog txiv Ntaj lub. Ces wb kuj txhub los siab kawg thiab, wb kuj txhub los siab kawg li thiab tab sis mas txhub tag nyiaj ntau ntau ces wb ho tsis txhub lawm. Ces thaum lawv tuaj hais ces lawv tias yog txhub kiag hauv lub pas ntses no na yom, yog ib qhov tus npoo neb koj pom no, es kom nto plaws lub pas ntses xwb ces lawv yuav 30 lab no, ces txhub xob phaub lub pas ntses. Tab sis mas kuv nyab tias wb yuav ua tsev ces wb txhub li ntawd xwb ces txhub lub pas ntses, tab sis mas wb tseem ua tsev ces wb tseem txhub pem ntxiv thiab no ces ntshe yuav tag nyiaj ntau thiab ces kav liam wb lam txhub pem no los lab li cas li ntawd, ces wb thiaj muab txhub puag pem no los li no. Txhub pob pem qab kev pem no me ntsis los rau nram no li no, rau tom tsob tsawb tom no rau kiag tom sab ntug dej quav npua lawm. Ces lub pas ntses thiaj tseem tshuav qhov no rau tid, nyuag qhov ntau tsawv thiab. Tim no ces wb kom lawv muab kuam tej uas wb yuav mus ua lub coob qaib rau tim no, thiab yuav muab pog Tooj Yeeb nkawd lub coob qaib nyaib los rau tim no. Lub tsev no yog txiv Ntaj lub, txiv Ntaj lub qis kiag kom txiv Ntaj txhub thiab no, tab sis txiv Ntaj tias txiv Ntaj tsis tau muaj nyiaj ces txiv Ntaj tsis txhub txiv Ntaj li no, ces txiv Ntaj tsis tau thum. Tiag. Sab tom no yog tus ntug dej tus ub no ntawm peb sab av na, tus ntug dej quav npua na. Ces wb thoom ces lub tsag npoo ces yog lub tim no xwb, lub tim lub paus ntoo no xwb. Es pem toj no na, lub tsag los qhov no, tab sis wb thoom ces wb thoom siab dhau npoog kiag sab saud li ib txhais npab ntxiv, qhov av yog qhov no. Pem no ces wb thoom npoog kiag tus npoo, rau plaws tus npoo pais ob pem no. Ces tus dej quav npua ces los hauv no, los hauv no, hauv no yog tus dej quav npua lawm. Ces tuam choj hla sab tim no ces yog Ntxawm Tooj tuaj mus ua ib lub vaj rau tim no. Vim tias peb qhov av mas los raws lawv tus ntsa vaj no, los pem no los ces los raws lawv tus ntsa vaj no, no rau tim lub qab puas Meb Kej tid, tsob Meb Kej tsob no. Ces pais no rau tom lub tsob zeb kaum ntawv, tsob mam mis thiab tsob zeb kaum ntawv tod ces mam li nkhaus no rau nrad lawm. Ces pog tuaj ua lub vaj rau, pog tias tsam lawv txav los no ces pog tuaj ua lub vaj rau lawm. Qhov no yog sab tim puab dab laug Nkauj Txwj Tuam nkawd. Qhov no yog tus dej quav npua, nws los qhov no, ces nws nkhaus los ze ze qhov no nrad lawm. Qhov no tseem yog peb li, sab tom no yog peb li tau huv. Tsob tsawb no yog niam tsob tsawb qaub. Nyob txog tom no, nkauj npua tom no yog txiv ceeb nkawd lub, tab sis nkawd tsis muaj npua tu ces niam tais thiab yawm txiv nkawd coj ib tug tuaj tso rau hauv. Kuv thoom lawm, yog thoom lawm ntawm tsob tsawb no rau pem peb qab tsev, txhob muaj pawg ntoo no ces wb thoom na, tab sis muaj pawg ntoo no ces thaum wb rhuav tsev lawm tag ces muab pawg ntoo no tso no na ces wb thiaj thoom tsis laib lawm, laj laj tshe lawm. Thaum ntawd ces wb thoom ti nkaus pem qab tsev no tab sis mas thoom tsis laib, yog thoom laib qhov no pem no nws dav thiab, qhov no rau pob tom no nws yeej dav kawg thiab, thaj tsam li 20 tawm mev tej muaj qhov no tod. No tej zaum ntshe ze 30 mev nyob na. Ces thoom laib me ntsis li no xwb os, lam mus thaij no rau nej saib. Nej twb hais los ntev ntev lawm tab sis mas wb tsis tau thaij li thiab. Ces lam thaij me ntsis no, lub pas ntses ces tshuav qhov me me no. Tab sis yog thoom ces thoom siab no ces tag nyiaj ntau thiab na. Thoom qhov no ces tej zaum wb yuav thoom tsis siab lawm, wb yuav thoom kom txij li tus npoo nram ob tug nyuam yaus sawv, kuv tias wb yuav teeb coob qaib no los rau qhov no xwb ces tej zaum wb yuav li ntawd xwb. Ces av twb tawg pleb no na, tau ib ntus no av twb tawg pleb li no lawm. Ces peb lub tsev khuav yog lub no, peb lub tsev khuav yog lub no. Cia li thaij qhov no, pem no. Nyab wb sib tham tias wb ua tsev ces wb ua pem no los no na. Yog wb ua lub tsev, wb yuav ua pem lub rooj vau pem no, wb muab ib co taws txawb txawb pem no, ncaj pem no, ib sab qhov rooj tag no los rau ntawm qhov kuv sawv no. Ces wb ua qhov no rau tod na. Qhov no rau tod ces ti nkaus tom nkawd lub rooj qaib no ntag na. Rau qhov tias wb yuav ua lub tsev kom puab kiag nkawd lub thiab na. Tab sis wb kuj yuav tsis ua ti nkaus nkawd lub, tab sis wb ua los kom sib ze tsis tsawv no. Ces wb mam li ua nce toj qhov no rau pem no, rau pem toj no, yuav los txog nkawd lub pem no ces wb mam li tav qhov no rov qab los rau qhov no na. Ces ua lub tsev tig no rau pem wb thiaj laib qhov pem nyab zaum no rov qab pem ua nab npab na. Ua deb deb nram no kuj yeej zoo thiab, tab sis ua deb deb nram no ces qhov av nram no nws yog wb thoom tshiab ces wb ntshai tsam av tsis zoo na, av tsis ruaj ces wb maj maj ces tej zaum wb yuav ua rau pem toj pem. Yog koj ua nram no ces koj tseem laib tos li ib ob xyoos thiab no, ces wb maj maj lawm ces wb thiaj thoom li no na. Ces tej zaum wb yuav ua rau pem toj no. Ces lub tsev khuav no ces lwm hnub yog tias lawv ua kev los raug ces wb muab rhuav ces ua kom ib nyuag me zog xwb. Lub tsev loj rau nram no ces muab lub tsev khuav no ua kom me zog, txav zog tom ntej me me tom tsob ntoo tom no xwb. Qhov peb li av mas tseem nyob kiag lub hauv paus ntoo txiv dab tsi lwm zoov no na. Ces muab ib nyuag txav tom ntej thiab ua kom me zog xwb ces Laib qhov no, laib ntawm qhov nyab zaum no rau tom txiv ceeb nkawd tog tsev no rau pem txoj kev no ua nab npab na. Es lub tsev loj thiab wb yuav txawb kiag rau theeb tsam no lawm. Cia seb wb npaj puas laib. Qhov no yog mus pem kev. Thaum peb lub tsev mas nyob qhov no. Tus ncej tsev tshuav kiag tus no na. Muab kuam tas, tus no yog tus ncej tsev lawj, yog tus no na. Tus no tus nruab nrab, muaj ib tug nyob nram hav no, muaj ib tug nyob cheeb tsam no, muaj ib tug nyob tom no. Ces ob tug nyob pem toj no, ib tug nyob pem toj no, ib tug nyob tom nram hav no. Lub tsev lawj nyob kiag qhov no. Muab rhuav tag li. Wb kuj kom lawv thom ib tsheb av rau qhov no muab plias rau qhov no rau pem txoj kev no lawm. Qhov no ces lub qaum tsev ces nws ua no, lub qaum tsev ces nws ua no tod tab sis muab thom av rau ces qhov no ib nyuag siab zog. Sab no ces rov qab rau tom dej quas npua puab mus tim Hmoob Lauj na. Mus tid yog mus tim Hmoob Lauj. Peb lub tsev yog lub no. Tus pob zeb no yog wb ntiav me nyuam yaus khaws ib cuav na, tsib xeem nyiaj hauv thiab na, 500 khub. Qhov no yog mus rau tom hlob Ntxoov tij Hwm thiab niam tij nkawd. Lub tsev no txiv ceeb lub. Pab av no wb yuav thiab tab sis wb yuav muab yawm rau tsev khuav na, wb tsis tau yawm xwb. Es lam thaij me no rau nej saib os. Tej zaum kuv yuav muab tso YouTube thaij no nej saib rau kuv mam li. Kuv thaij lawm ib qho thaum peb yuav luag rhuav lub tsev thiab na, muab thaij cia no. Tso qhov no nej saib ntej tso hnub puas no kuv mam li muab qhov no peb rhuav tsev, peb yuav luag rhuav tsev kuv thaij lawm ib qho no, li muab qhov ntawd tso no nej ho tau saib thiab. Txoj xav fais no yog ntaj txoj na, rub fais pem wb pais siv. Saib nej tus nyab, nej tus nyab kov xov tooj yag, koj sawv thaij pov plab rau Phaj Ees nkawd saib. Phaj Ees nkawd thiaj paub tias koj plab loj cas. Txhob, txhob, txhob. Txhob. Kuv nco qab qhia nej, rab qeej no yog kuv nyuam qhuav yuav tiag. Thiab qhia ntxawm nej, nej thiaj paub rab qeej no kuv nyuam qhuav yuav tsis ntev tau thaj tsam li ob lub hlis no. Kuv muab niam ib qho nyiaj pem yuav, kuv twb tsis tau qhia niam os. Kuv twb tsis tau qhia niam tab sis mas rab qeej no yog kuv nyuam qhuav yuav. Kuv yuav puag Luam Phab Npas los kuv xaj lawv xa Luam Phab Npas los, tus nqi yog 3 lab na. Ces lub sij hawm kuv yuav ntawd ces raug pab mam li 200 tawm me ntsis, laj li tias 250 lawm. Ces ntxiv qhov nqi xa kuv pem nqa yog 40 txhiab kib thiab ces tag nrho kuv mus nqa tau rab qeej los txog ces yog 3 lab thiab 40 txhiab kib. Kuv twb coj los tshuab peb twb ob peb leeg, tij Hwm thiab txiv Ceeb thiab peb ob peb leeg peb twb muab tshuab tshuab rau dig thiab. Yog kuv yuav, es kuv twb tsis tau qhia niam tias kuv muab niam lawv nyiaj pem yuav no tab sis mas, li nyiam ces lam rau ntawd. Li no xwb os, thaij me no nej saib xwb os. Kuv tso daim no tag ces kuv mam li muaj sij hawm kuv mam tso daim uas thaum peb yuav rhuav lub tsev rau nej tau saib na. Leej nyob ib qho ces nej tsis los peb muab vaj tse tsoo tag rhuav tag muab tej no txhub tag lawm. Hnub nej los txog ces txhub tag lawm tsis zoo li qub lawm tab sis mas peb chawj nej tsis pom los peb mam li thaij qho me ntsis rau nej tau saib na. Muaj li cas nej ho xav pom qhov twg kom kuv thaij los kuv ho thaij ntxiv. Liaj teb tej nej xav pom no los xyoo tshiab yuav los lawm kuv mam li mus thaij rau nej saib na. Li ntawd xwb os, sib ntsib dua daim clip tshiab os.